Okay, so hey guys, so what is up? Pini video along puthot kachetong tulong choro kadokave aphan, and pini video along abang nangtum nangthanji abang lahenlo. Athe ke, la nangtum background music, la nangtum YouTube channel aphan background music kosonsi la without copyright claim, mate without copyright kilo, without अरे कहना क्या चाहते हो? Without copyright nangtum, no copyright background music kosonsi nangtum kenangji ma, pini video ke-enji ma nangtum pini video along neli nangthanponpo, and kopi, hala kopi music atum abangsi nangtum la copyright kelongle ma la background music aphan, and pini video along thanponpo, and YouTube related si pini ke nangthanponpo de, YouTube alongsi nang search po, not website. Tangte video abang le start rong lonang. So hey guys, so tangte first nangtum YouTube open non. YouTube open detlo pute nangtum kadokave isi alam nang clear ingtung. Athe ke kadokave ta chinilo YouTube along ke background music ke dopik an. Kalima background music ke dopik an sitame athe ke copyright longlok, athe ke copyright longle. Sitame kopi a music si nangtum copyright kelongle ma pini video along neli nangthanponpo. I means, and neli two channel nangthanponji pini video along, athe ke laso a music ke nangtum copyright longlelo. Okay, well done, to start lonang ante. And nangtum first YouTube along search non, YouTube along search non NCS music. NCS music pute chok, kate NCS background music pute chok. Okay, neli NCS background music pusi search ajo. Nangtum jo bhi hai search karo, matlab sahi mein. Anke lapu search detlo pute dak nangtum along nang isi a channel vangji, no copyright sound. No copyright sound pu isi a channel vangji. And kadokave aphan ta nangthan ingtung, labangso a channel along a background music an ke nangtum a YouTube a video along use melo, I mean copyright longlelo. Dak masi pudaklo jo no copyright sound, copyright ke nangtum longlelo. And laso a channel a music sitame nangtum use me, and dak nangtum music do, as you can see here, 1K videos, 1K videos do dak, and 1K music lo, I mean. Okay, nangtum jongsi labangso la NCS music, NCS music, I mean la no copyright sound a channel along sitame nangning background music enji pute en tame lo, athe ke dak ke copyright longlelo. Okay. To tangte ako la belek a channel along damthunang, non isi channel dolang. And halaso channel abang ke audio library. Audio library. Very audio library. Very audio library. Okay. Audio, nangtum jo audio library pu search detlo pute dak nangtum along isi channel vangji, audio library, music for content creator. Mane content creator atum aphan nangjo. Anke nangtum aphan dak nangthan ingtung, athe ke labangso a channel along sitame nangtum no copyright, mane copyright longlelo, laso channel along a music an sitame nangtum use melo, nangtum, nanglitum a YouTube video aphan. And as you can see, and dak abang ke 2.5K, 2.5K video, those 2.5K video those do labangso a channel along. I mean, and nangtum dak labangso a channel along a background music sitame nangtum use melo, nangtum a YouTube video aphan. Okay then, la pini a video labang la YouTube related si van, YouTube related si nangthanji pu neli first video kecheng pen nangthanlo, and nangtum aphan two a channel nangvanpilo, and athe ke nangtum copyright longlelo, labangso a channel along nangtum background music enlo pute pu jalo. Anke nangtum next video along ke kopi tong nangji ne, website along pen tong nangthan nangji ma, kopi ma nangthan non comment along, and just comment kar dena hai mujhe. And baki, to tangte, next, la next belek a video along chetongthunang. So hey guys, to tangte pini a video abang la. मजा आया। La-an avelo, a video jongsi langmesen pute nangtum copyright claim nangtum a channel like bi kang and subscribe lang pute subscribe non. To tangte chetongthu lonang kaprek new video along, tab tak ke bye and Jai Hind. And Jai Hind, Vande Mataram.